Únanse á Volta Ciclista a España con Caselas. Recordamos sempre este únete á Volta e coller o teu dorsal de Caselas. ¿Licencia o algo? Para el sorteo. E ti non te quedes na casa, hoxe as La leche, en esta tamén hai amor. Once. Sí, bueno, carai. Pero tes que limpiar os números primeiro. Vamos, mira a cámara, mira a cámara. Dille hola, dille hola. Hoxe ás 10:30 da mañá, únete. Que va? Que quero yo? Hasta. Salceda de Caselas, co galo do paso da Volta Ciclista a España pola nosa provincia. Ah, pois. Podes pasar, eh? Xa víamos máis o ano pasado. Directamente. A Volta Ciclista a España 2012, marcha popular hasta para todas as idades. Vamos! Primeira meta, primeira meta. Que va, en serio? Bueno, por allá, bueno, por allá, por. Sí, que te miras atrás. Pero voy andando. El segundo. Ahora, sin moverte para los lados que no vas tú sola, eh. Logo ficamos todos. Chupando cámara. El segundo. Hasta loguiño.